Şehadet şerbetini içmeye hazır olanlardan bir birlik kurasın. Yolda onları bulacaklar. Birliklerin görüşü olmayacak beyim. Büyük milletlerin varlığı, atsız yiğitlerin kahramanlığıyla var olur. Ben de sizi bekliyordum. Kayıya hükmetmek için Orhan'ın ölmesi mi gerek? Ölmekten beter olacak. Pusat zehirlidir. Nayman'ı durdurmazsak değil İnegöl her şeyi kaybederiz. Osman'ın kibiri hepimizin başını yaktı. Nayman ordusuyla Konya'ya girmiş. Çokları yok ettiğimiz vardır. Ordu kaç kişiden oluşur? Yaklaşık 40 bin. Yalnızca bizim yüreğimizdeki gaza ateşi yetmez. Bütün obaları gazaya çağıracağız. Benim yurdumda ateş varken hiç kimse konağında rahatlıkla oturamayacak. Bu belayı kim çektiyse üstümüze o def edecek. Osman Bey, ama ben kazanamayacağımız bir savaşta ne Alp'ımı ne de pusatımı vermeyeceğim Osman Bey. Ya Nayman'la savaşacaksınız ya da benimle. Bu topraklara ateş getirenler yerle eksan olacaklar.